بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka, ay atmaten, a tisetmatin, i d-nuɣal di live-agi wis rebɛa, d ass wis 5 ccehr Ramaḍan. Sslam Rebbi d nnbi fell-awen merra, azul fell-awen. Widak i ɣ-yettabaɛen, widak yeɛni i ɣ-yettraǧun, ama daxel tmurt, ama berra tmurt, i wakken ad nili en direct yid-wen. S lferḥ d ameqqran i d-nettas i wakken ad d-nerr ɣef tiririt iseqsiyen-nwen. Ncallah ad d-yawin lxir, ad d-yawin lbaraka di ccher n lbaraka, ccher n Remḍan, ccher n ṛṛeḥma, ccher i d-idekker Rebbi sebḥanu di Lqur'an deg wawal-is, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Idker-it-id Rebbi axaṭer yesɛa azal. Ccher-agi d ccher, yeɛni, mu neqqar nekni taxatemt n Remḍan, neqqar-as, yeɛni, yesɛa azal. Yesɛa azal ar ɣur-neɣ Leqbayel. Yeɛni, d ccher n ṭṭaɛa, ccher n lxir, ccher n ṣṣadaqa. Wigad aɣ-d-ittsellimen ukelli, nessawaḍ fell-asen sslam. Sslam d ameqqran, d aḥmayan, s tussda. Azul fell-awen merra, ṣaḥ Remḍan-nwen, Remḍan n lbaraka, Remḍan n lxir, Remḍan n ṛṛeḥma, Remḍan ad d-yawin lehna deg yexxamen. Irkelli, yeɛni, widak, ama amek i d-nenna, widak i nessen, widak i ɣ-ittabaɛen, ama d imeddukal, ama d les élèves, ama d wigad, yeɛni, i nessen di lFacebook akka, yeɛni, aṭas i ɣ-ittabaɛen, i ɣ-yessnen, i ɣ-iḥemmlen. Nekni, yeɛni, nḥemmel-iken, nedɛu-yawen s lxir. Ɣef wagi i d-nexdem live-agi, wakken ad nili yid-wen, ncallah, deg yiwet n tsaɛet, yeɛni si 6 arma d 7, ncallah, ma yebɣa Rebbi sebḥanu. U partajit ay atmaten, a tisetmatin, tura ad apartaji, ilaq yiwen ad ipartaji au maximum, ad ipartaji live-agi, ama d imeddukal, ama d les groupes, ama widak, yeɛni, i yessen, s lxuṣuṣ di lɣerba, xaṭer ur ttafen ara merra, merra widak aseqsi, yettiwɛir l'imam i wakken ad tawḍeḍ ar ɣur-s, yewɛer i wakken ad k-d-rren tiririt, balak Remḍan yiwen iḥwaǧ ad iseqsi, am yeqqaren akkagi tura, yeḥwaǧ ad iseqsi, yeɛni sur place i yeḥwaǧ lǧawab. Donc, nekni aql-aneɣ dagi ɣef lajal-nwen, ɣef annect-agi partajit, ay atmaten, partajit au maximum, partajit di les groupes, di Messenger, ceggɛem i wakken ad yaweḍ live-agi ar aṭas, ad nesteɣl lfurṣa-agi n, yeɛni, dqiqat timezwura, i wakken amdan, yeɛni, ad ipartaji au maximum. Partajit, imeddukal, timeddukal, la famille, widak yesɛan la famille daxel tmurt, di berra tmurt. I wakken ad yaweḍ, amek i qqaren akkagi tura, live-agi ar aṭas, ad yaweḍ ar aṭas n widak, yeɛni, yebɣan ad seqsin, ncallah. Azul fell-awen merra, azul fell-awen irkelli. Aslama. Ɛalaykum ssalam wa raḥmatullah. Remḍan-nwen d amerbuḥ ula d kunwi. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Azul fell-ak. Wa ɛalaykum ssalam, bonsoir. Slama. Yakk wigad-agi i ɣ-iṭṭafaren. Ramaḍan mubarek tani ula d kemmini. Yakk wigad-agi i ɣ-yettsuivin akkagi di les live-agi. Akka, ad kem-iṣeḥḥi Rebbi ula d kemmini, ama Samiya, Faṭima, irkelli, ncallah. Akka d-rnan ad d-alin cwiya, ncallah, ad nebdu. Aslama Lḥaǧ Saɛid. Je profite de votre savoir. Ma question est de savoir الحكم pour avoir un chien ou un chat chez moi. Est-ce que ḥaram neɣ ḥalal? Tamsalt-agi, iɣersiwen, les animaux, iɣersiwen, amek i neẓra, partagez en même temps, ay atmaten, a tisetmatin. Iɣersiwen, ma d lḥaǧa yellan akkagi, amek i qqaren akkagi tura, am amcic, wagi ulac fell-as, wala, yeɛni, yettili même di lǧameɛ, yella ikeččem di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella même Abu Hurayra semman-as ɣef annect-agi, xaṭer yella, yeɛni, ur ten-yettdiranji ara, ma yili d tama-s daxel lǧameɛ. Ma yella d aqjun ḥaca ssamɛin, wagi nenna-d belli yella nnehyi fell-as, i wakken ad, yeɛni, ad yens yid-k, i wakken ad yili di daxel n wexxam daymen, ur yetteffeɣ ara di la chambre-inek, wagi yella nnehyi. Yeɛni d-iqqaren, ilaq ad, maɛlic ad ilin deg uxxam, mais ad sɛun amkan anda ay ilin. Illa nnehyi di laḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. U s lxuṣuṣ axaṭer win yettẓallan, teẓriḍ amek, netta ula d isusfan kan d ayen isukli, aṭas imusnawen i d-yennan belli neǧsen, yeɛni ma k-id-yettnal akken irkelli, ila ɣir dalika, amdan yettẓalla, yettẓalla mačči am umcic abadan, illa lferq. Merci à vous aussi. Partagez ay atmaten. Partagez. Partagez i wakken ad ẓren wiyaḍ live-agi nxeddem, axaṭer ur nxeddem ara nekkni aṭas, amek akka tura de publicité fell-as. Ṣafi llan wigad ur yeẓran ara, mais kunwi ad ten-isɛelmen i wakken ad ẓren belli atan nesɛa live, nxeddem presque chaque jour ad d-nini ɣef 6 tmeddit. Aslama xuya Ɛebdelḥakim, amek tettiliḍ? Ṣḥab, imeddukal-nneɣ, les élèves-nneɣ n lɣurba. Amek tettiliḍ, ça va? Ncallah ad tiliḍ bxir. Keččini, twacult-ik, arraw-ik. Sawḍ-asen sslam irkel dinna di Paris, irkelli di les élèves-nneɣ i yellan aṭas, surtout di Fransa. Akkagi i d-nnan ɣef iɣersiwen-agi, wagi, yeɛni akka i yella laḥadit llan, wigad, donc, i yellan i d-iqqaren mekruh akka. Mais ma yella ikeččem-d merra merra, ulac walu fell-as. Nenna-d wagi déjà nǧaweb-d fell-as. Ma ikeččem-d yiwwas neɣ tameddit neɣ kada, mais lmuhim ur yettili ara, ur yettɛic ara, ur yettidir ara daxel n uxxam neɣ daxel n, amek i qqaren akkagi tura, texxamt anda yeggan amdan, anda yettẓalla, anda ad yili yezdig umkan-nni, wakken amdan, amek i neẓra nekkni, amdan yettẓallan, amdan, yeɛni, ilaq ad yili amkan anda ay yeẓẓal yezdig. Ilaq ɣef acu anda ay yeṭṭes kif kif yezdig. Ncallah nta kadalik. Slama Ḥakim. Labas, lḥemdulillah. Ak-ibarek Rebbi, ncallah. Aql-aneɣ bien, lḥemdulillah. Akka d-nuɣal daymen idan, atmaten, tisetmatin, ad nehḍer daymen ɣef Remḍan. Madam daymen aql-aneɣ di Remḍan, Remḍan d netta, amek i qqaren akkagi tura, i d-ittawin lxir, d netta i d-ittawin lehna, i d-ittawin lbaraka, i d-ittawin ṛṛeḥma. Ma yella ur ten-twala ara di lmaydan, di tmetti-nneɣ, d nekkni ur yeṭṭebbiqen ara ayen i d-iwwi ddin-agi. Yeɛni d nekkni ur s-nefka ara i ccher azal-is. D ineslem. Mačči, amek i qqaren, lɛib di ddin, lɛib deg-neɣ i yella, ay atmaten. Ɣef annect-agi nekkni, ilaq ad s-yefken azal, ay sɛun ṛṛeḥma deg wulawen, ay ɛawnen widak ixuṣṣen. Ad nebdu iseqsiyen. Aseqsi nniḍen, wis sin, azul a ccix-nneɣ ɛzizen, ad k-iɛuzz Rebbi, ncallah. Ula keččini ad k-iɛuzz Rebbi, ay aqbayli. Un couple nouveau marié qui par erreur ou intention s'accouple, ḥacakum, muɛacara ibadini, en plein jour de Ramadan, tout en jeûnant, bien évidemment, plusieurs fois dans le mois. Comment doit-il faire pour réparer cette bêtise ? Merci pour votre réponse. Tagi, yella lḥadit fell-as, anda yusa-d yiwen ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, yenna-yas: "Halakt, helkeɣ." Yenna-yas: "Acu halakt?" Zik, ama d-tiniḍ ma txedmeḍ taxeṣṣart tameqqraḥant. Yenna-yas: "Acu, ɣef ayɣer? Acu akkagi yeɛni txedmeḍ?" Yenna-yas: "Xedmeɣ lmuɛacara-agi, amek i d-tenniḍ akka keččini?" Yenna-yas: "Xedmeɣ lmuɛacara, les rapports, mu qqaren les rapports deg tmeṭṭut-iw. Deg wass, d ass, mačči deg yiḍ, xaṭer deg yiḍ yaǧuz, ulac walu fell-as." Yenna-yas: "Fi nahari Ramaḍan, acu i sɛiɣ?" Yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Tesɛiḍ takeffart, lkeffara i tesɛiḍ. Mbeɛd yenna-yas, takeffart, zi lweqt-nni teẓram, beddun par win yesɛan ikli, un esclave, ilaq ad t-iḥerrer, ad s-yefk tilelli-ines. C'est pour libérer les esclaves en quelque sorte. Netta yenna-yas, nekkini d faqir, ur sɛiɣ ara ikli. Yenna-yas, ihi, ad tuẓameḍ sin igguren d'affilée, u ad tɣermeḍ yiwwas. Yeɛni, am i qqaren 61 yum, takeffart d winna. Ad tuẓameḍ 2 mois d'affilée. Yenna-yas, nekkini ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara, axaṭer ṣṣeḥḥa-inu ur yi-tsemmeḥ ara. Meqqreɣ di leɛmer. Yenna-yas, ihi, ad tesseččeḍ 60 miskinan. Yeɛni, 60 imeɣban ad ten-tesseččeḍ, ad sen-tefkeḍ yiwen n wučči chaque jour. 60 repas. 60 miskinan. Yenna-yas, wagi nekkini faqir, ur sɛiɣ ara. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeɛni yeḍleb yiwen uṣaḥabi, yenna-yas, ruḥ ɣer bayt mal lmuslimin, ad iceggeɛ i wakken ad d-yawi zakat. Yenna-yas, tagi d ṣṣadaqa fell-ak, af arraw-ik. Efk-itt i warraw-ik, d winna i d ddwa-inek keččini, madam ur tezmireḍ ara ad tuẓumeḍ. Ṣafi, lɛulama, win ay xedmen annect-agi, mbeɛd yella cwiya lxilaf, balak, win ad t-iččen akked win ay xedmen lmuɛacara, yella lferq. Llan kra tani d-yennan yella lferq gar, est-ce que yesɛa lixtiyar gar ad yuẓam sin igguren-agi, neɣ ad issečč 60 n imeɣban. Lmuhim, en général, yesɛa takeffart, ilaq akkagi ad iripari la bêtise-agi, neɣ akkagi ad iripari lxaṭa-agi i yezmer amdan ad yeɣli deg-s. كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Akka ad iripari. F annect-agi, Nnbi صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-d, yenhu argaz ad iqerreb ar tmeṭṭut-is, lxuṣuṣ ma yili c'est un jeune marié. Yeqqar-d, yeɛni, beɛd i wakken ur yettili ara le premier pas, deuxième pas, après amdan ad yeɣli di lmeɛṣiya. Wagi i d leǧwab ɣef useqsi-inek. Aseqsi n Salim, yenna-yak: Axir a ccix, sɛiɣ aseqsi, ma yella yiwen yečča Remḍan, mi s leḥqara ad t-iḥqrem tiɣrem, d acu ad d-tiniḍ? Yečča-t ur fhim ara, est-ce que yečča-t bla ssebba neɣ ssebba? Aseqsi, ma yella yiwen yečča Remḍan, mi s leḥqara, s leḥqara, ur fhimeɣ ara s leḥqara-agi acu bɣa ad d-tiniḍ. Ad t-iɣrem, d acu d-tenniḍ? Ma yella yečča tura, ad d-nefk les deux cas. Ma yečča-t yella yehlek, yesɛa aṭṭan, yečča Remḍan, wagi ad s-iɛawed. Ad s-iɛawed, ad s-iɛawed, axaṭer-nni yehlek. Ṛebbi i d-innan: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ad s-iɛawed ass nniḍen. Ma yella yečča-t s leɛmada, wagi am wagi aseqsi-agi i iɛeddan, d takeffart, lkeffara i yesɛa, lmeɛna-ines ad issečč 60, wagi xaṭer llan kra i d-yennan ad issečč xir, axaṭer yella lxilaf ar lɛulama, ulac deg-s aya, ulac deg-s ḥadit, d lijtihad, win ad t-yeččen, axaṭer i leɛmer t-yečča yiwen s leɛmad, s leɛmed, di lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ɛemdan, exprès, sans motif, bla ssebba, winna aṭas i d-yennan yezmer ad issečč d'abord 60 imeɣban. Salam alaikum, j'ai partagé avec différents groupes. Ṣaḥḥit, Fleur Blanche, kem-iɛuzz Rebbi. Partagit ay atmaten, wigad d-ileḥqen akkagi, partagit. Ɛawnem-aneɣ s upartaj. Azul a Mass, seɣzi leɛmer-ik. Seɣzi leɛmer-im ula d kemm. Kati, Lila Benna, azul fell-ak, azul. Comment rattraper la prière manquée? La prière manquée, ad tẓallaḍ, yeɛni, keččini aql-ik mazal-ik, ma yella keččini useqsi-agi, daymen ad tẓallaḍ, ad ternuḍ cwiya, yiwwas, yumayen, kada, ad rattrapiḍ s leɛqel-ik, s leɛqel, cwiya, cwiya, alamma trattrapaḍ akk ayen iɛeddan. Ayen tzemreḍ, ma yella surtout mačči aṭas, aseggas sin, ad tiliḍ tekfiḍ-ten. Kul yiwwas, ad tẓalleḍ yiwwas, akka, bac ur tili ara iẓẓay fell-ak, akka txedmeḍ. Chaque jour, ad tẓalleḍ une journée. Mi tẓalleḍ ṭṭhur, rnu ṭṭhur. Mi tẓalleḍ lɛaṣer, rnu lɛaṣer. Juste après. Akka ur d-yettali ara, yeɛni, iẓẓay fell-ak. Saɛid Buzegza, slam a xuya Saɛid, amek tettiliḍ? Amek ttilin atmaten-ik? Labas, sellem fell-asen irkulli. Ama widak yellan da, widak yellan di lɣerba. Saweḍ-asen sslam ameqqran, saweḍ sslam ar Uẓeffun, irkel lǧiha-nni, At Rhuna. السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ، عندي سؤال. عندي عمال لم يعلموا عن أول يوم رمضان فأفطروا، ماذا عليهم؟ Dagi, bac ad sen-nini d lkeffara, ma yella ur ẓran ara, non. Nezmer ad sen-nini d lkeffara, ad t-ɣermen, ad rnun ad steɣfren Rebbi, ilha ad rnun ad ṣeddqen. Axaṭer-nni ur iɛemmed ara amdan, ur t-yečči ara ɛemdan. Ur t-yečči ara ɛemdan. Balak yenwa mačči d Remḍan, yeɛni yuẓam ara. Wagi, win yastaɣfir Rebbi sebḥanu, ad s-iɛawed tiqḍu, u yelha ad rnu ad iṣeddeq fell-as. Ɛebdelaziz Burnani, Sidna Ɛisa, iḥemmel-ik Sidna Ɛisa. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ula d keččini iḥemmel-ik a Rasul. Ula d keččini iḥemmel-ik a Rasul. Slama Ɛebdelaziz. Qurayc Iḥemmic. Salam, Rebbi iwefeq-ik, جزاك الله خير. ولكم البركة إن شاء الله. أستاذنا حميش، أهل العاصمة، كيف أحوالكم؟ إن شاء الله بخير. صيام مبارك إن شاء الله. الله يعزك. Tamaziɣt n idurar, le partage à fille, saḥit, Sonia. Kem-iɛuzz Rebbi. Partagit ay atmaten au maximum, rnum partagit i wakken ad yali le nombre de vues, wigad aɣ-yettabaɛen, wigad aɣ-yeṭṭafaren. Salim Kerdal. Semḥ-iyi, je voulais vous dire, il n'a pas pu ad iɣrem le jour-nni. Yečča, sachant qu'il yewweḍ Remḍan. Yewweḍ-d Remḍan. Je voulais vous dire, il n'a pas pu ad yeɣrem le jour-nni. Yečča. Sachant qu'il y a, wallah, ar tessexleḍ tarumit, taɛrabt, taqbaylit, arma fehmeɣ. Kteb-d s trumit kan, neɣ s teqbaylit, neɣ s taɛrabt kan. يعني، السؤال إما أن يأتي باللغة العربية ونحن amek akka أهلا لها، ad nǧaweb fell-as, ad d-yas s teqbaylit, ad t-id-nɣer kif kif, ad d-yas s trumit kif kif. Ma tessexleḍ akkagi, wellah ar yewɛer ad teẓreḍ acu yenna. حياك الله، الله يحييك. Si Ḥemmic. Ḥakim, tilmid-nneɣ atan ilḥeq-d. Aslama a xuya Ḥakim, amek tettiliḍ? Ça va? Crif atan lxeṭṭiya tameqqrant, aṭas agi ur t-nwala ara. Ala le premier jour. Wagi ccɣel, balak le premier jour, laylat ccek akked laylat ccek-nni n lɛid. Atan ihi ceggeɛ-as lxeṭṭiya. Ali Cergi, السلام عليكم يا شيخ، هل إفطار حتى ينتهي الأذان أم في أوله؟ إذا كان الأذان الأول فيمكن أن تواصل حتى ينتهي الأذان، حتى بعد الأذان الأول طبعا. أما إن كان الأذان الثاني فلا بد أن يتوقف الصائم قبل أن يبدأ الأذان الثاني، لا يدخل في الخط الأحمر. Wagi meqqaren ccubuhat. Wagi ma yella الأذان الثاني. Ma yella الأذان amezwaru, mazal ur d-ikcim ara lefjer, ma mukan yerna mbeɛd, ulac walu fell-as. Surat Azul, si Sur Lɣezlan. Ah, Sur Lɣezlan, si Bouira, normalement. Nasira, si Sur Lɣezlan, slama Nasira, slama irkelli at Bouira, at ahlna, atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ i ɣ-itabaɛen si Tubiret, ama si Tubiret, si Bjaya, si Tizi Uzzu. Tinhinan. Salam. Ce que Salim voulait dire, c'est qu'il avait mangé au lieu de jeûner. Mais le problème, c'est trop tard pour rattraper, car le ramadan suivant est arrivé. Non, wagi ma yella, yeɛni, iɛedda-d Remḍan, yekfa, yusa-d Remḍan nniḍen, wagi atan ulac acu yesɛa, ad t-iɣrem, ad iṣeddeq fell-as. D aya i yella. Wagi ulac walu fell-as wagi. Wagi, yiwen, yeɛni, amek i tura, ilaq ad t-iɣrem, ur t-iɣrim ara. Ur t-iɣrim ara. Ilḥeq-d Remḍan-agi, ad yuẓam Remḍan-agi, ṣṣeḥḥa d lehna, mi yekfa Remḍan-agi, ad t-iɣrem. Ulac walu fell-as wagi. Lɛulama nnan-d ad tefkeḍ, yeɛni, listihza-nni, ad tesseččeḍ yiwen umeɣbun. Voilà, ad tṣeddqeḍ fell-as. Donc c'est comme ça yexdem. C'est deux choses. Ad t-iɣrem, ad iṣeddeq fell-as. Aseqsi nniḍen, s'il te plaît, une précision. Est-ce que le couple dont les deux personnes que s'étaient accouchées doit nourrir uniquement 60 pauvres ou il faut le multiplier par deux ? Il faut le multiplier par deux. Et aussi, est-ce que cette takeffart-agi doit être réglée pour le nombre de jours où ce couple a fauté ? Donc, la première réponse, donc il faut le multiplier parce que chaque jour d lkeffara. Yiwen yexdem lmuɛacara zzewǧiya, muɛacara, ilaq ad nemsefham, lmuɛacara lkamila. Axaṭer ma yella iqreb ar tmeṭṭut-is, neɣ innal-itt, neɣ ḥaǧa, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, ur yewwiḍ ara, ur tt-iɛacer ara, ur nhedder ara f lka-nni. Bac ad nemsefham, axaṭer aseqsi-agi, ila le détail-agi, il est très important. Nhedder-d ɣef lmuɛacara lkamila, muɛacara, ad tt-iɛacer amzun, yeɛni, d, mačči d Remḍan. Ama ma yella d bidayat ccehwa, innal-itt, neɣ kada, umur-agi muqaddimat lmuɛacara, wagi ur yewwiḍ ara takeffart. Sɛan takeffart wagi. Sɛan takeffart, mbeɛd iqqim-d ad t-iɣrem, ad t-iɣrem automatiquement, iqqim-d mbeɛd, yella ttefṣil deg wannect-agi, nekkni nektafi ɛla ḥsab aseqsi-inek. Ama acu d-nniḍ, et aussi, est-ce que cette kfara doit être réglée pour le nombre de jours où ce couple a fauté ? Wagi ur fhimeɣ ara la deuxième-nni. Lisa, maintenant écoute ça. Aseqsi nniḍen, salut a Cheikh, quelques mots de soulagement sur ce mois de carême et sur les gens qui dorment beaucoup pendant la journée, s'il vous plaît, pour corriger vos erreurs. Tura, nekkni Remḍan ad iḥus amdan. Ma yeṭṭes cwiya, ulac fell-as. Yeṭṭes ssaɛa, neɣ 2 n sswayeɛ, neɣ 3, tagi d lqaylula, yezmer ad yeṭṭes beɛd ṭṭhur, neɣ lɛaṣer, neɣ qbel lmeɣreb, yeṭṭes cwiya, yeɛya. Ma yella, yeɛni, si ṣṣbeḥ alamma d tameddit ukat, utakk-nni, aṭas, yeɛni, imusnawen d-iqqaren mekruh. Mekruh, mekruh ccɣel-agi. Lameɛna ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ. Yeɛni ur yebṭil ara. Ur nezmir ad as-nini yebṭel. Ad d-nini rubbama d lajer ay iruḥen cwiya, lajer deg-s. Lameɛna ṣṣawm ṣaḥiḥ. Yeɛni, tuẓumin-ines iṣeḥḥa. Iṣeḥḥa, mais lajer, naqis lajer. Une autre question, a Cheikh. Par exemple, j'ai raté salat dhuhr. Est-ce que je vais la rattraper avec salat l'asr ou avant ? Non, il faut la rattraper avant. Faut toujours ad iẓẓal yiwen uqbel ad d-taweḍ taẓallit-nni ad d-ilḥun. Matalan, ṭṭhur, ttraǧu ara alamma d lɛaṣer. Non. Xaṭer lweqt-ines, kul ma ad d-ikcem taẓallit nniḍen, atan ur yelha ara ad terǧuḍ alamma ikcem-d. Lɛaṣer kif kif, ilaq ad t-iẓẓal umdan, lɛaṣer, uqbel ad d-yaweḍ lmeɣreb. Lmeɣreb kif kif, akken lɛica, u lɛica ar ṣṣubḥ. Akka i ilaq ad yexdem lmumen. Aseqsi nniḍen, هل القيء مفطر؟ Win ad d-yerren lqay, win ad d-yerren. Est-ce que yefṭer? Lɛulama qqaren-d ma d-terreḍ. Llan ḥalatayn, deux cas. Ma yella rriɣ-d kullec, ulac i yuɣalen, ṣṣawm ṣaḥiḥ, iṣeḥḥa. Ma yella yuɣal, amzun teččiḍ, wagi ad s-tɛawdeḍ. Voilà. هناك حالتين. إذا كان القيء لم يرجع شيء منه فالصوم صحيح. إذا رجع شيء من القيء فالصوم باطل، فلا بد من قضائه، يعني أن نعيد ذلك اليوم. سلام أستاذ، كتب في العقيدة تنصح بها أستاذ؟ كتب العقيدة aṭas i yellan. Yella Ɛumar Suleyman Al-Acqar, yesɛa silsila ɣef lɛaqida. Lɛaqida mubasaṭa, telha, llan waḥed trois neɣ quatre livres, illa عقيدة في الله، عقيدة في الرسل، illa ɛaqida, yeɛni, fi yawm al-axir, illa akka ixdem, c'est une série. Ɛumar Suleyman Al-Acqar. Voilà, wagi, ih, aṭas n lkutub i yellan anda illa Abu Bakr Jabir Al-Jazairi, yesɛa kitab isem-is Ɛaqidatul Mu'min. Abu Bakr Jabir Al-Jazairi, mi kan yemmut netta, laṣel-ines d, c'est un Algérien, kan muqim di Lmadina Lmunawwara, lɛalem ṛebbani, meqqer di leɛmer, ussan-agi yemmut, 91 neɣ 100 sna. Yesɛa taktabt di lɛaqida, isem-is Ɛaqidatul Mu'min. Illa kitab kadalik, taktabt n Ccix Lɣazali, raḥimahullah, isem-is kitab Ɛaqidatul Muslim. Akka i s-isemma, Ɛaqidatul Muslim. Wagi akk nekkni neɣra-ten di zik, akkagi, Ɛaqidatu al-Muslim. D taktabt akka. Illa baɛḍ kutub kadalik n Ccix Lbuṭi, kutub fi lɛaqida. U tura ulac deg uqerruy-iw, walakin akka, wagi i d-iḥeḍren, tlata neɣ rebɛa tektabin-agi, tzemreḍ ad t-id-tawiḍ, tafeḍ, ttnuzut, llant, même sur internet, yeɛni lhant. U c'est simple ad tfehmeḍ. Azul. Azul taqbaylit, azul fell-am. Minat. Salam Nassima min Bouira. Aslama Nassima. كي قالوا إطعام 60 مسكينا، ما معنى ذلك؟ وين أصيب في نهار 60 مسكين؟ أولا، ليس ضروري أن تطعمين 60 مسكينا في ذلك اليوم، لا. لا، عندك وقت تبحثين عن المساكين، ويمكن أن نقدم هذا المال في بعض الدور، دور اليتامى، مثلا Croissant Rouge، tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer dinna, llan أكثر من 60 ربما مسكينا، فقيرا، يتيما. Voilà, tagi la solution. Ma yella llan, يعني هناك بعض بيوت فيها خمس مثلا أفراد، ستة أفراد، سبعة أفراد من العائلة، وهم يعني مساكين، twaliḍ، يعني نرى أربعة، خمسة عوائل، ونقدم هذه الفدية لهم، أو هذه الكفارة لهم. Abdelkrim, est-ce que lui qui comprend pas? Celui qui comprend pas. Voilà. Yanis, merci beaucoup. Merci, tilmid-nneɣ ɛzizen. Aqbayli, je t'explique. Oui. Ce couple s'est accouplé deux fois durant deux Ramadan. Donc, deux fois, ça veut dire yesɛa keffaratayn. Bac ad nemsefham. Yumayen, yesɛa takeffart ass amezwaru, takeffart ass wis sin. Voilà, yesɛa snat. D'où la question, tkeffart sera réglée pour les deux jours. Voilà, kiki, amek i d-nniɣ. Wagi weḥd-s, wagi weḥd-s, wagi weḥd-s. Double. Ṣaḥa Remḍan-inek a Ccix Zahiya, ṣaḥa Remḍan-nwen. Remḍan-inem ula d kemmini. هل يمكن قراءة القرآن للميت؟ وما هو الدعاء الذي سأقوله؟ نعم، أجاز كثير من العلماء، خاصة حتى من علماء المالكية، أن نقرأ القرآن ونصدقه على الميت. يجوز. Ad nɣer awal n Ṛebbi, ad d-nawi nniya. Ad d-nini, ncallah, lḥasanat irkulli n wawal n Ṛebbi-agi i neɣra, i wagi akkagi yemmuten. Ama d yiwen la famille, ama d win mačči yellan ara n la famille. Yeǧuz s nniya, s nniya-inek ad t-tefkeḍ, wagi ad d-tiniḍ, c'est tout. أن تنوي القراءة للميت. Ad s-tiniḍ, ncallah, a Ṛebbi, akk lḥasanat-agi ay d-tefkeḍ i nekkini, i ɣriɣ awal-ik, efk-as-ten i wagi. Kečč ur tettawiḍ ara lḥasana, yeɛni Ṛebbi, lḥasana-agi ad tt-yefk i wagi immuten. Ɛli, ṣaḥa fṭurkum, بارك الله فيكم على الأجوبة، وفيكم بركة، ṣaḥa fṭurkum ula d kunwi irkulli. Rnut partajit ay atmaten, a tiyessetmatin, rnut partajit i wakken ad d-rnun ad d-alin wiyaḍ, widak i mazal ur ẓran ara, widak, rubbama, amek i d-nenna, i beɛden, widak i yebɣan ad seqsin, widak, ceggɛem-asen, neɣ par Messenger, neɣ par, amek i qqaren tura, le fil d'actualité, afficim-d i wakken ad ẓren belli nesɛa un live. Tzemrem ad d-afficim dinna i wakken ad ẓren, yella live chaque jour ɣef 6. Chaque jour ɣef 6. Partajit a lxawa, ay atmaten, a tiyessetmatin, faites les partages. Tinhinan, s'il vous plaît, j'ai un doute. Quand on fait les ablutions, yeɛni meqqar lwuḍu, avec tayammum, est-ce que juste le visage et les mains sont à faire? Est-ce que les parties intimes doivent être lavées avec l'eau quand même? D'abord, ad nebdu s la fin. Non, on n'est pas obligé, ni lwuḍu, la tayammum, de laver les parties intimes. Non, ça, wagi, non. Ama tayammum, atan tayammum akka txedmeḍ, hakkagi. Ad t-id-iniɣ, ad terseḍ afus-ik sufella, sufella n uẓru. Akka. Ad tmesḥeḍ udem-ik. Ha-t-a amek. Ad txedmeḍ akkagi. Yiwen ubrid tmesḥeḍ. Mbeɛd ad tmesḥeḍ ifassen-ik, akkagi. Akka, ifassen-ik irkulli, am lwuḍu, akka, ad tmesḥeḍ. Akkagi. Ha-t-a tayammum. D aya i tayammum. Llan kra i d-yennan nezmer ad ternuḍ am dagi, mais di lḥadit yusa-d ifassen d wigad-agi kan. Ad tebduḍ s uqadum-ik. Ad d-ternuḍ ifassen-ik. Wagi d tayammum. فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. Rebbi yenna-d lwejh u lyad. D wagi d tayammum. Haj Saïd, une dernière question, Cheikhna. Est-il permis de lire le Coran traduit en français car la personne ne connaît pas la langue arabe? نعم، يجوز. Ad teɣreḍ Lqur'an traduit en français. Ad teɣreḍ Lqur'an traduit en arabe, traduit en kabyle, s teqbaylit. Ad teɣreḍ, yaǧuz ad teɣreḍ. Lameɛna lḥasana ma teɣreḍ s amek i t-id-iṣubb Rebbi sebḥanu. Yeɛni amek i t-id-iṣubb. Même ad yili avec la phonétique, ad teɣreḍ akka. Alḥamdulillah, akka. Alḥamdulillah. Alḥamdulillah, s taɛrabt, neɣ s tifinaɣ, neɣ s trumit, neɣ s lcinwa, ilaq ad d-iɣer akka. Alḥamdulillah. Après, à côté, ad waliɣ le sens-ines. Bien sûr, maɛlic, ad waliɣ le sens-ines. Ama la traduction-ines, ad d-nini, قل هو الله أحد. Dieu est un, est seul. Il est, wagi, c'est une traduction. Yezmer ad yili s trumit, s taɛrabt, s teqbaylit, s taɛrabt yezmer ad yili. D'ailleurs, la tefsir Lqur'an Lkarim. Walakin ur s-nsemmi ara Lqur'an, s-nsemmi la traduction du Coran. Tarjama. Ama yeǧuz, bien sûr, yeǧuz. Cahad Qeddur, بارك الله فيك. شتهيناك سي قدور، وين راك؟ أشحال ما شفناكش، إن شاء الله راك بخير. صحة رمضانك. Sajid Cheikh, et je te remercie beaucoup. Ṣaḥit, kem iɛuzz Rebbi. J'ai partagé ces groupes, Allah iɛuzz-kum. Partagez, widak yesɛan surtout les groupes, partagez di les groupes. Ay atmaten, a tisetmatin, aql-aɣ di Remḍan, ad tawim lḥasana yid-i. Nekkni lḥasana, Rebbi ad tt-id-ifken. Kunwi ad tawim lḥasana yid-neɣ, partagez. Partagez les groupes. Lina, Lina, في أي سجود يكون دعاء المستجاب؟ في السجود. سجود، سجود، هذا مكان سجود الصلاة. Ma tẓalleḍ, ma tserseḍ aqerruy-ik di lqaɛa, في أقرب ما يكون الإنسان من ربه وهو ساجد، فأكثروا فيه الدعاء. Akka i d-yeqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ok, merci beaucoup, Cheikh. J'ai compris. Ṣaḥa fṭur-k à tous et que Dieu nous facilite. آمين. آمين جميعا إن شاء الله. Ad k-yeḥrez Rebbi, ncallah, ad ken-yeḥrez Rebbi irkelli ula d kunwi, a ccix-nneɣ ɛzizen. Ula kunwi tɛuzzem fell-aneɣ, ula kunwi ɛzizem aṭas fell-aneɣ. Aql-i yeḥrez Rebbi tazmert, tzemmurt, leɛqel, lmeɛqul. Amin. Ncallah, ad d-ifk Rebbi, ncallah, akk acu ad d-tedɛiḍ, ama teɣzi n leɛmer, ama tazmert, tzemmurt, ama leɛqel, ncallah ad d-ifk Rebbi akk annect-agi, irkelli wigad-agi ad d-ittsellen, wigad yellan yid-neɣ. Alors, Zahia, بارك الله فيك يا شيخنا، شكرا على الإجابة. دعوة منك لجدتي، الله يرحمها ويجعلها في الجنة. Ncallah, Rebbi رحمها، الله يرحم جميع موتى المسلمين والمؤمنين. إن شاء الله يجعلهم في الجنة إن شاء الله. الله عز وجل إن شاء الله ينور لهم القبور. قبورهم إن شاء الله تكون روضة من رياض الجنة إن شاء الله. Ncallah ad asen-d-ifk Rebbi, ncallah, lǧennet. Ncallah iɣsan-nsen ad ilin di rraḥa, rraḥa d ṛṛeḥma n Rebbi sebḥanu, ncallah. آمين. Si Ḥakim. من فضلك أستاذ، ماذا على النفساء والمرضع التي لا تصوم لكي تتمكن من إشباع رضيعها؟ نعم، هذا النفساء والمرضع حالتي مثل حالتي المرض، فقياس العلماء على المريض. قاست المرضع والمرضع على المريض، والنفساء مثل الحائض. نفساء كما هو معروف، لا تصلي، ولكن الصيام تقضيه. الصلاة لا تقضيها، ولكن الصوم تقضيها، ad teqḍut. Ma d ṣṣawm, ṣṣawm ad tɣermit i melmi tekfa. Tagi ma yili tella nnefsa. Yeɛni ussan-nni anda i d-terba, ur tuẓam ara. Yezmer ad yili 10 yam, 20 yum, yezmer ad yaweḍ alamma d 40 yum. Lɛulama, le maximum, c'est 40 jours. Mais aṭas i d-yennan, même avant 40 jours, ma yella tezdig, tezmer ad tuẓam, lameɛna la limite, c'est à 40 jours. Wagi 40 yum, mar'a nufasa. Mbeɛd, ad tɣermit ussan nniḍen, am lmariḍ, am lmusafir. Ma yella d lmurḍiɛ, tin yessuṭṭuḍen, tameṭṭut yessuṭṭuḍen, dagi, normalement, tuẓam. Xaṭer-nni lḥala-ines d lḥala ɛadiya. Lameɛna tugad af mmi-s, i wakken ad tesɛu ayefki, i wakken ad tessuṭṭeḍ-it. Af annect-agi dagi, imusnawen nnan-d ilaq ad ternu ad tefdut, ad tṣeddeq ɣef wussan-nni, ad tuẓam u ad tṣeddeq. تصوم وتفدي. Akka i texdem lmurḍiɛ. Sami Saḥab. Aslama Sami, amek tettiliḍ? Ṣaḥa Remḍan-inek. Remḍan d amerbuḥ, Remḍan yukli bexxam-ik, ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, partajit. Azul a ccix, si Ǧellal. I Ǧellal, aql-ik di Fransa, ur neẓri ara. Dagi ad txellṣeḍ fell-as, dagi mačči kan takeffart-agi, ad txellṣeḍ aṭas fell-as. Ṣaḥa Remḍan-inek, désolé, ce soir, je t'écoute pas beaucoup. Je suis en train de préparer la chorba, mais t'inquiète pas, je partage ta vidéo. Ncedha-k a sidi, acḥal ayagi ur neẓri ara belli aql-ik di Fransa, Ǧellal. Rebbi yeḥfeḍ-k, ncallah. Remḍan mubarek dinna. Rnu ad partager, mala tani ilaq ad tpartager kečči plus que wiyaḍ, ha? Tesɛiḍ lxeṭṭiya. Tufiq n Rwiba. Atan j'ai partagé, ccix, ṣaḥḥit, k-iɛuzz Rebbi. Tɛawen mana, ad ken-iɛuzz Rebbi, ad ken-iḥfeḍ Rebbi irkelli, ncallah. D aya on demande, en tout cas, ha? D aya, ddeɛwa lxir, u d partager, deux choses. Ddeɛwa lxir di Remḍan, amek i wen-nedɛu, ad tedɛum. الدعاء عن ظهر الغيب مستجاب. دعاء، يعني، الصائم مستجاب. Kunwi ad tedɛum, nekkni ad wen-nedɛu, ncallah. Akked le partage. بارك الله فيك يا شيخ. والله، la première fois quand je t'ai vu, je savais à 100% que tu es un brave type. رجل صالح. La رجل صالح-agi, Ḥusin Cirfi, arma ala Rebbi i yeẓran الرجل الصالح. أرجو منك دعوة بالشفاء في هذا الشهر. اللهم رب العرش العظيم اشفيه شفاء عاجلا. Ḥusin Cirifi, ncallah Rebbi yecfik, ncallah شفاء عاجلا لا آجل. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك إن شاء الله. أما رجل صالح يا أخي، والله ما ولا. ادعي لي بالشفاء، إنني منذ 5 أشهر أصيب بكسر في ذراعي الأيمن à l'épaule. اللهم ندعوك أن تشفيها شفاء عاجلا يا رب العالمين في هذا الشهر العظيم. اللهم منا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك إن شاء الله. Ṣaḥa Remḍan-inek a ccix, وبارك الله فيك Sami Saḥab, وفيكم بركة، u ṣaḥa Remḍan-inek a xuya Sami. بارك الله فيك، وصحة فطوركم، صحة فطوركم minat، صحة فطوركم جميعا. Tin yennan: ادعي لي بالذرية في هذا الشهر المبارك. نعم، نسأل الله عز وجل أن يرزقك ذرية صالحة. ربنا هب لها ذرية صالحة كما دعا سيدنا زكريا. دعا قال: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ندعو الله عز وجل أن يرزقك ذرية صالحة، وأن لا يتركك فردا، وأن يجعل لك، نعم، ذرية، ويرزقك ولا يحرمك من هذه النعمة، فهي نعمة يهبها الله لمن يشاء. Yettak-itt-id Rebbi win yebɣa. يهب لمن يشاء الذكور ويهب لمن يشاء الإناث ويزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Ncallah لا يجعلك الله عز وجل عقيما أو عاقر. Ncallah يرزقك بالذرية, ncallah ad kem-yerzeq Rebbi, ncallah s dderya iṣelḥen, ncallah. Partajit ay atmaten, a tisetmatin. Muḥemmed, aseqsi nniḍen: يا فضيلة الشيخ، ما حقيقة قول جماعة من المسلمين أنه يجب الاستغناء عن الحديث النبوي والعمل بالقرآن الكريم فقط، بدليل نهي الرسول نفسه عن تدوين أحاديثه ومنع الصحابة أيضا من كتابة الحديث النبوي الشريف؟ Tagi nehder-d fell-as déjà plusieurs fois, widak yeɛni i yebɣan ad fehmen ddin amek nniḍen, la amek i fehmen lejdud-nneɣ, partajit ay atmaten, la amek fehmen ṣṣuḥaba, la amek fehmen arraw-nsen, la inselmen, la lɛulama, la lmujtahidun, la l'a'imma l'arbaɛa. Wigad-agi bɣan ad d-awin ddin nniḍen. Ad nawi kan awal Rebbi, ad neǧǧ ssunna. Ur neḥwaǧ ara ssunna-agi, ad nawi kan awal Rebbi kan. Lameɛna ilaq ad nẓer, nehder-d déjà aṭas iberdan. Taẓallit, amek i d-tewweḍ ar ɣur-neɣ? S lḥadit. Axaṭer-nni walan ṣṣuḥaba nnbi yettẓalla. Bdan weṣfen-d nnbi amek yettẓalla. Lqur'an ulac amek. Amek yerkeɛ, amek yesǧed, acu d-yini. Mbeɛd weṣfen-t-id, uɣalen ttẓallan nutni akken. Arraw-nsen ttẓallan, ttwalin, wagi d lḥadit, axaṭer tettwaliḍ, axaṭer ssunna, tella ssunna lqawliya, tella ssunna lfiɛliya. Laḥadit ukelli n lɛibadat, anda tella la pratique, walan ṣṣuḥaba nnbi صلى الله عليه وسلم. Uɣalen ttɛanaden, xeddmen amek ixeddem netta. Ur d netta sen-iqqaren xedmem amek xeddmeɣ. Tagi d ssunna. I tagi ur tettawiḍ ara tagi. Neɣ ad nawi tagi, ad neǧǧ awal ad d-yini nnbi صلى الله عليه وسلم. Abadan. Lḥadit ad t-nawi akk amek i t-id-iwwi, amek i t-id-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ama Ṛṛasul yenna-yasen ur kettbem ara. Ur kettbem ara bac ur ixelleḍ ara akked Lqur'an. Yenna-yasen ḥefḍem ur kettbem ara. Ih, c'est juste. Wanect-agi. Llan yeɛni ḥefḍen ur kettben ara ṣṣuḥaba. Llan ttaplikin aḥadit pratique, llan aḥadit de pratique. Zzakat, ṣṣadaqa, lḥeǧ, taẓallit, amek ara yuẓam. Wagi ttaplikin aḥadit-nni. Uɣalen aḥadit umi neqqar ɛamaliya. Wigad-nni wwḍen-d ar ɣur-neɣ. Wigad-agi dɣa ulaḥedd akk ccek deg-sen. Axaṭer-nni c'est avec la pratique. Mbeɛd ṣṣuḥaba, asmi yemmut nnbi صلى الله عليه وسلم, llan kra ur bɣan ara, mais llan kra ketben. Llan kra qqimen akken, amek i sen-d-yenna nnbi صلى الله عليه وسلم, ur bɣan ara ad kemmlen, nnan-asen ḥefḍem i warraw-nsen, tabiɛin. Armi s i d-yusa, usan-d lxulafa rracidin, l'imam Malik, bdan ketben. Imam Malik, d'ailleurs, yekteb taktabt umi neqqar Lmuwaṭṭa. D amezwaru, taktabt d laḥadit i yellan daxel-is. Amek yeẓẓul nnbi, amek yuẓam, amek izekka, amek iḥuǧ, ur nezmir ara ad neǧǧ, amek yeqqar, tagi c'est la pratique, la tradition du prophète, c'est la pratique du Coran. Lqur'an, aṭas anda neḥwaǧ la pratique-ines. Anwi i tt-ipratikan, anwi i tt-ixedmen, d nnbi صلى الله عليه وسلم. Tagi umi neqqar ssunna. Ur tezmireḍ ara ad teǧǧeḍ ssunna. Sinon ur tezmireḍ ara ad tẓalleḍ, ur tezmireḍ ad tuẓameḍ, ur tezmireḍ ad tzekkiḍ. Acḥal ad nzekki, par exemple? C'est un exemple kan. 2,5%. Ula ḥedd di Lqur'an, di lḥadit i yella. 2,5%. Anda i d-yusa? Di lḥadit. Mbeɛd ṣṣaḥaba ttaplikin-t. Iwweḍ-d armi d ɣur-neɣ tura. Ur nezmir akk, ulac ccek deg wannect-agi, ay atmaten, a tisetmatin. Ulac. Axaṭer-nni, yakk inselmen di lqaɛ n ddunit akken i t-xeddmen. Yella win yezmer ad yerr tura, ad yerr remet en cause taẓallit-nneɣ? Belk ṭṭhur rebɛa rkaɛat, matalan? Neɣ lɛaṣer rebɛa rkaɛat? Neɣ lmeɣreb tlata rkaɛat? Ayen? Ula ḥedd di Lqur'an Lkarim. D lḥadit wagi. Mais llan ṭebbiqen akka lḥadit-agi si zzman n nnbi ar tura. Donc, nekkni ad nawi ayen yellan di laḥadit n nnbi صلى الله عليه وسلم. Wagi d muḥaḍara i ilaqen deg wannect-agi. Muḥaḍara. Ad nuɣal ar useqsi nniḍen. Donc, wagi, tanemmirt a ccix. Srid, tanemmirt a Mass Srid si Tlemsan. Yal tikkelt s tezmert n leftur-nwen, Buɛlam. Ncallah ad k-iḥfeḍ Rebbi dinna irkulli. Partagez ya ṣḥab s Tlemsan ad tebɛen cwiya live si Tizi Uzzu, si Srid. Keččini Srid dinna, ad txedmeḍ lmatch sinna. Buɛlam, ad k-iḥfeḍ Rebbi ncallah. U ṣaḥa fṭur-ik. Azul ay izem. Ncallah ur nbiḍ ara, ad k-iɛuzz Rebbi. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iḥfeḍ Rebbi. السلام عليكم يا شيخ، صحة رمضانك، صحة فطورك، اللهم ارزقنا الذرية الصالحة، آمين يا رب العالمين. اللهم استجب لدعوتنا وفي هذا الشهر العظيم إن شاء الله. ربي يستجب إن شاء الله. Ẓer ma yella acu ifaten n useqsi, iseqsiyen. Voilà, wagi, xaṭer après wagi. وفيك بركة خويا حكيم. Partager-aneɣ a خويا حكيم dinna keččini lǧiha-nni. Ɣef annect-agi, tamsalt-agi, amek ad nefhem awal n Ṛebbi sebḥanu, amek i t-yefhem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Lfahm-ines d winna i d lfahm iṣeḥḥan. Winna qqaren-as, amek i s-qqaren, ssunna. Fahm Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam li Lqur'an, d nettat i d-yennan di lḥadit. Tura nruḥ ad netweḍḍa, amek ad netweḍḍa? Amek ad nebdu, amek kada, acu ad d-nini? C'est vrai, llan lfara'iḍ llant medkura di Lqur'an Lkarim, medkura. Mais aṭas n lumuṛ ɣir medkura, ɣir medkurin, llan di laḥadit, ad ten-nefhem, ad ten-nṭebbeq amek i ten-ṭebbqen imezwura. Wagi d kra kan i yebdan ad xeddmen akkagi ccukuk, ccubuhat, i sen-neqqar tigara-agi. Ccubuhat, ccubuhat u ccukuk ɣef yinselmen. Ur ten-ttaǧǧan ara i wakken ad ṭebbqen ddin-nsen. Ɣef annect-agi, yeɛni, fi lḥaqiqa, nekkni amek i neẓra ddin, Ṛebbi sebḥanu أكمله وأتمه وجعله نعمة لنا. اليوم أكملت لكم دينكم. Ddin-agi ikemmel-it Ṛebbi s wacu? S Lqur'an akked ssunna. Qur'an akked lḥadit. L'explication-ines d Nnbi. U Ṛebbi d-iqqaren: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Dagi ad tfehmeḍ belli illa awal n Ṛebbi sebḥanu, illa ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Donc, Ṛebbi yeqqar: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Aya k-iɛin Ṛebbi, a xuya Buɛlam. Aya ṣaḥa fṭur-k dinna, ncallah. Aya ḥader iman-ik dinna di Tlemsan. Ḥader aṭas iman-ik. السلام عليكم الشيخ، بارك الله فيك. نوال، وعليكم السلام ورحمة الله وفيكم بركة. هبة، ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa fṭurkum. Ad npartaji taytmaten, ɛla laqal même leḥqen-d ɣef 15 n dqiqa, 12 n dqiqa, maɛlic. Lmuhim, akka ad ẓren belli llan live. Wagi i d ṣṣeḥ, parce que aql-aneɣ fi bidayat ccher Ramaḍan, bac ur ten-yettfat ara aṭas n lxir, ma yella sɛan iseqsiyen, ma yella sɛan, amek i qqaren tura, kra n ccubuhat, am useqsi-agi, ad t-id-seqsin, u nekkni ncallah ad t-id-nǧaweb. Ɣef annect-agi, le partage, neḥwaǧ aṭas ass-agi le partage, ad nebdu ad nettpartaji di les groupes, di, amek i qqaren tura, imdukal, timdukal, la famille, daxel tmurt, di berra tmurt. Ncallah, i wakken ad ilin aṭas aɣ-itebɛen, yeɛni ay yestafden s wacu ad nesqerdec. Nekkni ad nexdem lmeǧhud, kunwi kif kif ay atmaten, a tisetmatin, s lǧuhd-nwen, ncallah, i wakken ad nizmir ad nessaweḍ, amek i qqaren akkagi tura, awal ar yal tama. Idan, ccher Ramaḍan, ma yella nuɣal-d ar ɣur-s, d ccher, d tagnit i d-ittwalen yal aseggas. Ṛebbi sebḥanu yeldi-tt, yeldi, amek i qqaren akkagi tura, yeldi tiwwura n lxir, yeldi tawwurt n lǧennet. Amek i d-yusa di yiwen n lḥadit belli أبواب الجنان مفتوحة, tiwwura n lǧennet ifteḥ-itent Ṛebbi deg uggur-agi. Tiwwura n times iɣleq-itent, iɣleq-itent Ṛebbi sebḥanu. Yeldi tani, amek i neẓra nekkni, yeṭṭef ccayaṭin irkelli, widak yesweswisen, wigad i d-ittawin ayen n dir, tiktiwin n dir, icudd-iten. صفدت مردة الشياطين، غلقت أبواب النيران، وفتحت أبواب الجنان. Idan d ccher i yebɣa Ṛebbi ad d-yessefhem belli d ccher n ṛṛeḥma, ccher n lǧennet, ccher n lxir, ccher lɛebd ad, yeɛni, ma yella yerfa, ad isemmeḥ. Ccher lɛafu. أوله الصوم، yeɛni, amek i qqaren, مغفرة. أوله، yeɛni, ccher-agi مغفرة. أوله مغفرة من الله. Ṛebbi sebḥanu yettsemmiḥ aṭas, aṭas di bidayat ccehr-agi n Ramaḍan, u irkelli ccehr Ramaḍan. Facagi yiwen ad ifares tagnit-agi. Aseqsi nniḍen, ما حكم صلاة التراويح؟ Nenna-d déjà صلاة التراويح هي سنة. صلاة التراويح هي نافلة. صلاة التراويح هي زيادة. D zzyada, ma ixdem lɛebd ixdem-itt, yesɛa lajer, Ṛebbi sebḥanu ad s-isemmeḥ ddnub-is, ad s-isemmeḥ seyyi'at-ines. Wagi i d lmeɛna-ines, mačči d lferḍ. صلاة التراويح تدخل في باب النافلة. Ḥusin Slimani, neɣ Selmani, Selmani, ṣaḥa fṭurkum, ula d kunwi ṣaḥa fṭurkum, de Strasbourg, merci a ccix. Dɣa partager dinna Strasbourg, aṭas i yellan n Tizi Wezzu da. Partager-it dinna, nessawaḍ-ak sslam aḥmayan, s tussda, ar yirkelli iɣriben-nneɣ i yellan di Strasbourg. Ula d nekkni aṭas la famille nesɛa dinna. Ncallah ad s-nessaweḍ sslam syagi. Ncallah Remḍan d amerbuḥ, ncallah ad wen-d-yawin lxir, ad wen-d-yawin lehna deg yexxamen, ad d-yawin lbaraka-ines, ad d-yawin ṛṛeḥma, ad d-yawin tagmat gar watmaten, gar tisetmatin, ad d-iṣubb Ṛebbi ṛṛeḥma-ines, ad yeɛfu Ṛebbi fell-aneɣ ɣef seyyi'at-nneɣ, ad d-yerzeq Ṛebbi, ncallah, wid ur yesɛan ara, ad sen-d-yerzeq Ṛebbi dderya ṣṣalḥin, widak, yeɛni, amek i qqaren tura, yesɛan lehlak, aṭṭan, ncallah ad sen-d-yefk Ṛebbi ddwa, ccfa, ncallah, ad sen-d-yefk Ṛebbi tazmert d tzemmurt, widak, yeɛni, yesɛan, ad sen-tt-iḥrez Ṛebbi, ncallah, ama d dderya, ama d ṣṣeḥḥa, ama d nniɛma. Ncallah, ad d-yefk Ṛebbi lxir ur neṭṭixir. Ad yejɛel Ṛebbi, ncallah, am iqermuden, ncallah, wa yeddari wa. Aseqsi nniḍen, Liberté Lumière, je fais le maximum de partage pour faire profiter de majorité. Vous guide Allah. Merci beaucoup, Liberté Lumière. Merci beaucoup. Si, amek i qqaren tura, ncallah, lajer d ameqqran, ncallah. Win irkelli ay iɛawnen ad yencer lxir, wagi yesɛa, yeɛni, amek i qqaren, lḥasana, yesɛa lajer ar Ṛebbi sebḥanu, yesɛa, amek i qqaren tura, amzun d win i d-inejren abrid yelhan, d abrid n lxir, i wakken medden ad sen-nekkes cwiya s uqelleq, s leḥzen, et ainsi de suite. Wagi d tagnit n lxir, d tagnit n lferḥ, d tagnit, yeɛni, Remḍan, d wa irkelli, yesɛa irkelli l'essence-agi, lemɛuna-agi irkelli, ncallah, d ddeɛwat lxir. Yiwen ma yella yusa-d yid-neɣ tura, ad yili ukud-nneɣ, ad yawi ddeɛwa n lxir, amek s-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yuẓ-d d tama-k, atan yesɛa ddeɛwa yelhan, ncallah. Arezqi, azul a ccix de Paris, azul fell-ak, ahl-nneɣ di Barbès, saweḍ-asen akk sslam dinna, ad ken-iḥfeḍ Ṛebbi irkelli, si Arezqi, si Ḥakim, Crif, yakk wigad-agi yettɛicin dinna, yettidiren dinna, aql-iken ukelli, amek i qqaren tura, yeɛni d la famille-nneɣ irkelli, irkelli wigad yellan dinna, neɣ dagi, kif kif irkelli, ncallah ad ken-iḥfeḍ Ṛebbi, ncallah ad tuẓumem, ncallah s ṭṭaqa n lajer, n lḥasana. Louni, azul fell-ak a ccix, ma question, je travaille en équipe, une fois après-midi, une fois matin, et la nuit. Je peux pas faire ma prière dans l'usine, mais quand je rentre chez moi, je rattrape. Est-ce que c'est normal ? Oui, il faut les rattraper. L'essentiel que faut les faire. Si tu arrives à les faire dans leur temps, c'est mieux. C'est ça Rebbi yebɣa. Si tu n'arrives pas, tu les fais en arrivant à la maison, inchallah. U Rebbi yetqebbelha, inchallah. Expliquez-nous l'aya. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Wagi ncerḥ-it-id di live-nni iɛeddan. Ncerḥ-it-id. Nenna-d belli aṭas imusnawen i d-yennan belli widak ur yezmiren ara, ala s lǧuhd ameqqran, s ṭṭaqa, s kada, widak-nni zemren ur ttuẓamen ara. Wwḍen à un certain âge, neɣ ur zmiren ara, difficilement, wigad-agi ad seččen yal ass yiwen n umeɣbun. Yal ass ad seččen yiwen n umeɣbun. Ula d-yennan, parce que l'aya-agi, amek i neẓra, ṣṣawm, nehder fell-as plusieurs fois, ur t-id-iṣubb Ṛebbi ɣef tikkelt, non, zik llan ttuẓamen kra wussan, armi ruḥen ar Lmadina Lmunawwara, rnan uẓamen umi neqqar nekni yawm, amek i s-qqaren akken tura, yawm Ɛacura, uẓamen-t, xaṭer nni-as aseggas amezwaru ur t-id-ifriḍ ara Ṛebbi ccher Ramaḍan, armi d aseggas wis sin. Ɣef annect-agi, yeɛni, amek ad nẓer belli Remḍan-agi yusa-d progressif, cwiya cwiya i t-id-ifreḍ Ṛebbi subḥanahu. Même ṭṭariqa-ines, ad d-nawi, ncallah, rubbama di lḥiṣa lmuqbila, ṭṭariqa kayfa tamma faradiyatuhu bitefṣil. Ass-agi ulac aṭas n lweqt, ça va pas suffire. السلام عليكم، دعوة ترحم على زميلتنا تنهنان لاصب في هذا الشهر المبارك أول رمضان لأهلها ولنا من دونها. نعم، لاصحاب تلخليل ma yella cfiɣ لم تخني الذاكرة، تنهنان. ربي يرحمها إن شاء الله برحمته الواسعة، وربي إن شاء الله يصبر الأهل ويصبر العائلة ويجعل الصبر في ميزان الحسنات، وإن شاء الله ربي يجعلها من أهل الجنة إن شاء الله، وربي يرحمها برحمته الواسعة إن شاء الله في هذا الشهر العظيم. ربي يصبركم إن شاء الله. نوال. Rebelle Alilou, صحا فطوركم الشيخ. À la prochaine, j'ai une question un peu différente, si vous le permettez, pour demain. إن شاء الله, on va la laisser pour demain, إن شاء الله. Anef-as azekka, إن شاء الله. Ma yekteb Ṛebbi subḥanahu. شكرا على الدعاء الشيخ. إن شاء الله, wagi d lwajeb fell-aneɣ, fell-awen, i wakken Ṛebbi subḥanahu ad d-inzel lxir. Ilaq daymen ad nettemɛawan di ddeɛwat n lxir. Ccehr-agi, ccehr n lxir, ccehr, yeɛni, d-ittawin ayen yelhan, ccehr i d-iwwin awal n Ṛebbi subḥanahu, awal-is netta i d-iwwin ṛṛeḥma. D Ṛebbi i ɣ-d-innan, ṛṛeḥma-agi i wen-d-fkiɣ d tamecṭuḥt, تراحموا بها. U Ṛebbi subḥanahu iḥemmel amdan ay yesɛun laxlaq, ssuluk. Ṛebbi subḥanahu s winna i yessali Nnbi صلى الله عليه وسلم ar umekkan ameqqran. وإنك لعلى خلق عظيم. Ur s-d-yenni ara taẓallit, wala ṣṣadaqa, wala. Ɣef wannect-agi, ccehr-agi d ccehr, d aɣerbaz n laxlaq. Ɣef wayɣer? Axaṭer n acu yellan deg-s? Lmeɣfira, yella deg-s ṛṛeḥma, yella deg-s taṣadduq, lkaram, yella deg-s ad teḥnineḍ, yella d ccehr n laxlaq, ay atmaten. Ṣṣabr, yakk wigi acu-ten? D laxlaq, d lqiyam, d lmabadi. Ɣef wacu Ṛebbi subḥanahu isers-d awal-is. Awal-is i wakken ad namen s-yis. Mi numen s-yis, ad t-neɛbed. Mi t-neɛbed, ad nesɛu laxlaq gar-aneɣ. D wagi i d ddin, ay atmaten. Gar-aneɣ akked Ṛebbi subḥanahu, yettalas-aneɣ Ṛebbi ad namen s-yis, ad t-neɛbed netta. Ulac wayeḍ nniḍen. Ala netta ad neɛbed. Axaṭer netta i d-ixelqen. Ulac win i d-ixelqen ala Sidi Ṛebbi subḥanahu. هو الخالق. Deg wawal-is daymen ad tafeḍ خلق السماء، خلق الأرض، خلقكم، هو الذي خلق، هو الذي كذا، فطر، et ainsi de suite. Ayat irkelli tu'akkid annect-agi. Nekni mi nesɛa liman-agi, wagi c'est la foi. Mbeɛd ad t-neɛbed, ad t-neckeṛ, axaṭer netta i d-ixelqen. Ad t-nɛeḍḍem, نثني عليه، نشكره ولا نكفره. Mbeɛd ad nexdem lɛibada-agi. Ṣṣawm ikeččem di lɛibada-agi. Ad neckeṛ Ṛebbi subḥanahu. Neckeṛ-it axaṭer nḍuɛ-it. Ma yella d gar-aneɣ, d laxlaq ilaq ad yili, ay atmaten. Ṣṣawm-agi yebɣa ad ɣ-yessaweḍ Ṛebbi ar ttaqwa. Ttaqwa-agi d wa d lmeɛna-ines, d liman, d lɛibada, d laxlaq. Ad ɣ-yessaweḍ ar wannect-agi. Ad k-iɛuzz Ṛebbi, ccix-nneɣ, ula d kečč nettraǧu, ccix Lḥusin, kra les lives akkagi irkelli, ad nemɛawan irkelli, ncallah. Ṛebbi inewwer-ik ula d keččini, daymen nettabaɛ-ik. Ṛebbi, ncallah, ibarek-lek u ṣaḥa Remḍan-inek ula d keččini, a ccix Lḥusin. Ccix-nneɣ, ccix, yeɛni, ameɛzuz, yeɛni, iḥemmlen medden dagi Tizi Uzzu, ula d keččini, ncallah, ad nettraǧu les lives-inek, ncallah, akka ad nemɛawan. Ma yella tlata yelha, lxir-nni kul ma yerna yelha, ncallah. Wakagi, ncallah, ay atmaten, ad nettemlili yiwet tsaɛet, ncallah, di Remḍan-agi, wa nedɛut ddeɛwat lxir, ncallah. Aql-aneɣ ihmala newweḍ-d ar taggara, 7 akka, ad nili daymen nefsus fell-awen, nexfif, yeɛni ur neẓẓay ara fell-awen, kunwi kif kif, ncallah, mazal ussan ar zdat, ncallah, ad aɣ-d-ifk Ṛebbi, ncallah, lxir, ur neṭṭixir, Ad d-ifk Ṛebbi, ncallah, lajer ɣef ṭṭaɛa, ad d-ifk Ṛebbi, ncallah, ad wen-d-ifk i nekni, i kunwi, ncallah, lḥasana, lḥasana tameqqrant, ad yeqbel Ṛebbi, ncallah, ṣṣiyama wa lqiyam wa ṣaliḥ leɛmal wa ṭṭaɛat, u ad d-ildi Ṛebbi, ncallah, iberdan n lxir, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d inigan n lxir, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d iqermuden wa yeddari wa, ad isser Ṛebbi tameddit, ad isser Ṛebbi tameddit, ad isser Ṛebbi tameddit. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi tagmat gar watmaten, gar tisetmatin, ad d-ifk Ṛebbi, ncallah, ṛṛeḥma deg wulawen, ad d-ifk Ṛebbi, ncallah, tagmat, tagmat, sser d liser, ad d-ifk Ṛebbi lxir-is, ad d-ifk Ṛebbi, ncallah, lehna deg yexxamen, i wakken ad tnuẓum, ncallah. Ad wen-d-ifk Ṛebbi tazmert, ad ken-isɣezzef Ṛebbi di leɛmer. Widak i ɣ-d-innan dɛum-aneɣ ur sɛan ara dderya, ncallah Ṛebbi ur ten-ittḥerrim ara s lxir-agi, s nniɛma-agi, s ṣṣadaqa-agi, s lḥaǧa d Ṛebbi i tt-id-ittaken, يهب لمن يشاء. Ad ken-id-yerzeq Ṛebbi, ncallah. Ad isɣezzef Ṛebbi, ncallah, di leɛmer-nwen. U ncallah s teɣzi n leɛmer-nwen. Ncallah ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is. U ṣaḥa fṭurkum. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.